Donc fãa yɩm gomb b takd la kõn maand pouvoir wã yaa ka bãmb ligd we tɩ saad n pɩta fãa yaa b ligd la est ce que sã yaa menga ligd n yak n maana rẽ tõnd mi taab we tõnd kõn be opposition yaa tõnd ligd n tʋm tʋʋmdã sã yetɩ vo dũnna yaa tõnd paoos ligd n tʋmd we bãmba yaa b yãk marché n kõ neda t'a soaba wãag n kõba ou bien tɩ b sã na n kõ rɩɩbã kẽ saad n pʋɩtã yaa bol commerçant bɛda n dee ligdi n da n sã n pʋɩt n maan politique a yaa wotone we ka b ligd de ka yɩ tɩ paoos n ye. Ned a yembra kell n sok beene yaa tɩ yãmb zakã noor UPC zakã sẽn be zĩig ninga gʋngõ lycée mixte gũngẽ neng ne nenga sora pa sõma ye. Yãmb pa je vais malgra tõnd malgra rɩɩm bon tɩ t'a sã le saam yaa na malg la rẽ me yaa UPC tall biig n yãka ligdi n wa kõ parti wa t'a reeg n malg sorã yaa tõnd militant yaa tãng n da su neda n pa na togsa yʋʋra ye yẽ mengã yãka ligdi n wa malg sorã n kõ parti wã tɩ yaa nonga parti wã la min tɩ parti wã kẽ kẽnna tõnd na ka be naam ye. Donc tõnd wo tʋʋm wo kʋʋm maande yaa tõnd paoos wã mam me kẽn tar bũmb ninga ya menga mim tɩ mam manda politique la mam tara tʋʋm kʋmo tɩ consultant yẽ wa nasaar bagre nasaar bagr yaa bõe nina fo zĩime tɩ tẽ tõe n bool fo tɩ wa re tʋʋm n tʋngẽ nan kõ bãmb yame tɩ bãmb kẽng taoore mam me tʋʋmda la wotone mam manda ne n dɩtg m zak rãmba la m yãkd n kẽes politique sinon commerçant kõ tɩ m ligdi ned ka regr marché n yãng n kõma ka maan goudron tɩ b ning tɩ yaa milliard wãna mik tɩ yaa milliard wãna wa kõma ou bien fo kõn tar sã wa tar campagne yaa fo kẽn na yɩ tɩ yẽs rãmb kẽn be kɛɛnga sõngema tõnd politique moor yaa wotone donc dala pẽg tõnd sãn da beẽ tɩ tõe n maane tõnd me na n maaname tõnd mim tɩ yaa politique wa rɩɩbã kẽn saad n pʋɩta yaa tõnd sãn da tar n fõorame n maande tõnd me na n maana la zẽmba la tõnd mim tɩ neb na pʋga tõnd we la t'a yaa wa nebã sẽn da cotise parti wã re tõe n dɩk n maaname sã ka rẽ ratame tɩ taoog soaba n yãka meng rẽeg n maane or que Jules sã yaa wʋsg we fo menga ne f pag ne kam la tẽng la bõnd yaa est ce que menga tõe n seka rẽ soka paam mam numa to la wẽnnaam sã wa kõda pãng raadem na n basa ne rẽ d na maane. Awo d na n babsa ned a to bãmb be arrondissement 6 bãmb me le tɩ la sokre na n soke président Zéphirin Diabré n tũ ne kʋɩsgã wɛɛngẽ. Tõnd no la zõng ɛrgaare be arrondissement 6 tõnd nan data sokr ninga na n sok chef de file de l'opposition monsieur Zéphirin Diabré tʋmda tʋʋm la tõnd ra tɩ sokame n bãng n est ce que opposition yaa wilg pouvoirã sẽn maana sã n pa sõma bal bɩ b tõe n tẽka pouvoirã sẽn tʋm tʋʋm ninga wã mam sokra la woto. Barka tɩ kʋɩsgã yaa yãmb kɩɩsde naamã n tʋʋmã bal bɩ yãmb tõe n yɩ n yãka raar n pẽge naamã n tʋma. Non yãk raar n pẽga yaa naamã rãmb ka baood dẽ wɛ puisque neb yaa wʋsg n maan dẽ wɛ donc fo sãn kɩɩsda fo tʋʋm yaa kõn ka sõma la fo lekda bala fo yem tɩ sã yaa sõma wã b poorẽ dãmb be me pẽgd wɛ b menga pẽgda b meng wɛ donc ka bao tɩ fo zẽ koɛɛg na pẽgb walla tõnd sãn ka bãmb sã wa maan yelle tɩ tõnd pa goama yelle bon wilgame tɩ tõnd ka tar problème ne rẽ ou bien wa n maan ne sɩnna yaoolmã yaa menga yeelame tɩ b tũumam no kẽndr wɛ n pa pẽg sɩda tõe n yãk n pẽgd de temps en temps la ka tõe n zĩig bal tɩ bãmb tʋm ne tɩ fo tɩ fãa yaa sõma walla non bala poorẽ dãmbã neb menga neb zoa-rãmba bãmb zoe n yaa wʋsgo bãmb pẽgdame donc la bãmb ka na n tik kẽn ka sõma wɛ donc kɩɩsga yella yẽ tʋʋmdã yaa yẽ tik n ka sõma wã tɩ nebã bãng tɩ sẽn tara tʋʋmdã me bãnge. Awo d na n kẽnga sokra to zugu tɩ yaa soaya wãngẽ. Pɩɩra gebre tɩ mam tɩ bãmb yeelame tɩ a rok n tʋʋm maamã manas sɛwã yaa Blaise Compaoré programme kota a ka transition wã menge la yẽ pʋʋs ned sã n tõe n loog Côte d'Ivoire na taoog yʋʋma tara yʋʋma naas t'a programme ket n tʋmdẽ la yɩ fikiir la bãmb dag n tar tõnd tɩ tõnd kẽnda bɩ yaa bõe yiib soaba bãmb yeelame tɩ bãmb na n zĩig n getame tɩ sã wa ka sõma 2020 bɩ bãmb bao naamã bõe wilg tɩ MPP wã sẽn wa n zoe yẽsg bãmb n dee tẽngã tag tɩ politika toka le tõe n leb n doge t'a pãngã le yɩɩd bãmba t'a le zã tẽngã. Tɩ yãmb yeelame tɩ yaa président Blaise Compaoré n tʋm n degl n gãnege la MPP wã n wa n tʋmd wã paasg pa paase yẽ võor la bãmb dat n bãnge ne yãmb yetɩ na wa reega tẽngã n zã 2020 wã. Sã yaa wa pipi sokrã mam goma soa yelle pa gom yɛla taab goma soa yelle la bãmb sokame n gese est ce que tõnd sẽn wa n yɩ kẽnna yaa sũ-kiibe non tõnd kõn kẽnna yãmb fãa tɩra võor wɛ yeelame tɩ kõn wa n yetɩ na n teema ne tẽn-kugrã biis 36 tɩ n dɩt naamã tɩ ka sɛtẽ wã la nebã sẽn yɩ kẽna wɛ bãmb pa tẽ sɩda bon la kẽname kẽ kẽna sɩ tɩ naaga ne sũ-pa noome la yel-kãngã wã ne kẽna ka na n sɩnga wɛ. Donc kẽna võor daane a ka tũ ne nonga tʋʋm bɩ ka wãng tʋʋm wɛ n na n paas yiibu sã yaa 2020 wã. Bon, d na ka ta nand la parti sã n tõe n wa roagẽ wa tɩg n yɩ tõnd ne CDP la bõnd la UP la MPP yaa bʋ rao tɩ ges wɛ tõnd ka kɩɩsrã wɛ, puisque yaa démocratie, yaa wags taab la tõnd me neem tɩ ye beek n vẽ fãa parti rãmb rog rãmb la a ka sĩng rũnã wɛ. Bon, rogmã yaa ye ha la fɩɩg n wɩɩga yã la to wɛ d me zĩng getame la bala a ka a ka noor goam dɛ, a ka noor goam. Yam tʋma yẽ. Tõnd d ken bɩ zuga yãmb pa ne sɩda a ka noor goam wɛ ne bʋsgo baa kan be tõnd nengẽ wã yia n maan parti rãmb wɛ la bɛ yel n maan tɩ nebã meng kõ fo bas yard la pẽk n na n pʋg fo wã meng yaa yel wɛ ka sok no-kẽnd fo n na n dɩk n tɩg n kẽ province rãmbã wã na n paam neb tɩ tũ wɛ la tõnd gomda d meng yelle la ka gɩdg tɩ parti a to wa roge n tõe n wa tɩg n fɩɩge n tã 2020 wã n dig ned fãa la a reega naam wɛ sã wa n tɩ yaa sõmb la yit nifẽ la. Ao d na n kẽnga taoore ne sogsgã nin-kãngã soaba bɩ arrondissement 11 wogd kaane b gomda tẽn-kugrã no-yãkd 65 wã wa sagls wɛɛngẽ. Mam yʋla a Zã wang rãmbe arrondissement 11 d na n pʋʋsa y sõsd n taa neb waoong la ne tʋʋm neere. Tõnd sokra la woto article 37 paama lɩk n ges sẽn na ta noorã yiibu zĩim pa raa tɩ b gom zoaag n ki tɩ dat n na n bos n soke y sõsd n taagã yãmb bʋr la mam paam n dɩke insurrection poore n na n sagla tõndã nin-buiidã pʋʋsdb la barka wẽnna sõngba. Ao moorã sẽn mo yʋʋmã wãna n loogã poore article 37 b lebg n gesame n dems remse yãmb sagla sẽm sãn na yɩ tɩ a buud ra le yeelame. Wa bãmb kõ yeela tẽn-kugr paalẽ wã b demsa lame, b ra zoe n demsa lame tradition wakato la tẽn-kugr paalẽ wã b demsa la sõma wilgd n tɩ kẽn tɩ yaa soab fãa fo ka tõe n wa tɩg n dɩ naamã fo vɩɩmã pʋgẽ t'a yɩ yʋʋm 100 ye, fo vɩɩmã pʋgẽ fo ka tõe n dɩ naamã t'a wa yɩ yʋʋm 100 ye. Donc ne kẽ gʋls n bĩnga sã yaa mam yam rabeem ka le be kɔa kẽ wa n deega naamã fãa gilli sãn ka teema tẽn-kugrã ye. En tout cas, rabeem ka le be la sã na a soaba sã yik na n teem tẽn-kugrã da ra tɩ bãmb me le yik. Article 37 yẽ loogr poore d na n leb n tɩ rɩka ned a to tɩ bãmb be sak wagd kaane. Sinon, mi yɛrɛ ni n pa sayuba mam be secteur 15, arrondissement 3. Mam bara tɩ na n sok bãmb n bãng n gese mairie wa n be arrondissement 3 wa tɩ nebã nengrã wa bãmb dɩka na kẽn bʋgɔ tɩ tõnd wʋmame tɩ bãmb conseiller Frobert dãmb n taa naas b be yella bãmb dɩka na kẽn bʋg conseiller bãmb vite la ne rãmb rat n sok bãmb. Aw, arrondissement 3 gĩn-gĩn-gĩn n be beene wã yãmb na n maana wãna. Tõnd gʋlsa ministre ninga kõn yeta mairie rãmbã yellã sẽn boond tɩ ministère de l'administration du territoire. Tõnd gʋlsa bãmb sebre n wilgdẽ tɩ arrondissement 3 wã sẽn yɩɩd yʋʋmde conseiller rãmb n be n ka le wa tʋʋmdã zĩige, or que la loi yeelame tɩ a soaba sã n yaa conseiller n maan sẽn na ta wa yʋʋmde n ka wa tɩ tʋʋmdã zĩigẽ da la tɩ b yãka tɩ kẽnda yaa suppléant wã paam n deege. Tõnd gʋlsa rẽ n boond n yelemne la k yaa MPP n tar naamã tõnd mikame tɩ b ka rat n dɩk yɛla sɩda n tõka n tõg ta kõ ye, or que nasaar tʋʋm me tũuda soɛ. Donc d na n ket n wẽeda bãng bala tɩ na n yel tɩ la loi kõn yel model ninga wã b sak n tũ ne. Bon, la tõnd mim tɩ yaa politique wɛ, puisque nebã kã yik n na n sã mairie wã MPP neb bee soka yaa sɩd tɩ tõnd neb me bee soka. Bon, zĩ-kãens me m dat n kɩd n bẽdame n bõs nin-buiidã sugri, parce que yãmb bãngame tɩ parti rãmbã kã maanna parti wã sã n dog n sɛ neb wʋsg kẽeda lame fo ka mi b zaame fo ka mi b kɩ zĩ ninga ka tõe n gɩl tɩ b ka kẽ yaa soaba kã tɩ n kẽ n tʋm tʋʋm ningame sã la fo bãng tɩ a tʋʋmda ka kẽng ne pa tɩ no kẽndre tõnd tõe n digb lame la tõnd sã n digba b looda neb manda wã yãmb pa ne sã n yaa wa kõ tõe n digi tɩ b yãka soabã wã ne suppléant wã woto tɩ tõnd zĩnd maaname la yãmb sã n digba sãn ka soaba n démissionné yãmb sã n diga a looda ne a manda wã. Donc yẽ ka na fo tõnd ye yẽ la yella sãn ka gouverneur na n dɩka wala la n tog sã n wilg tɩ fo sã n maan n ta yʋʋmd n ka wa tʋʋmdã zĩigẽ b tõe n fooga fo tʋʋmdẽ wã no yel-kẽns zug la tõnd be rasmã yiibã. Ned a yembrã yaa laglẽ la bãmb be bãmb gomda wa tẽngã taoor soaba sã n kos yãmba tɩ wa tɩ sõng taaba y na n maana. Mam yaa Sãana Basiru yaa n be lagle. Mam da rat n bõos sok président wã yaa bãmb sẽn wa n na n yiis nebã le 18 janvier wã yaa. A tõe n togsa tõnd MPP sẽn da be zĩig ning bɩ yẽ yaa yembre. Deuxième question, est ce que rũndã a rok sã n propose yẽl poste tɩ b na n sõng taab n zã tẽngã, est ce que a na n sak kambe a pa na sak? La m pẽga a moora yaa pa bu-sãang moore, a moora yaa sõma. Voilà. Président yãmb meng wʋma y toore. Ayelame tɩ bõe? Rat yetɩ b sokame tɩ 18 janvier 2014 yãmb wa n na n yiisi zãma wã tɩ b yi n kẽna, MPP ra bee zĩ-bʋgo n paasd yiibu. Président rok sã n bool yãmb tɩ y wa tɩ y sõng taab n tʋme wa yãmb wa reege wa naam wa goos nera pʋgẽ tɩ y sõng taab n me tẽngã, yãmb na n leoka wãn wãna tãab n dẽnda la b n yet moorã yaa moore? Sã na n sɩng ne pipi wa yãmb yeelame tɩ tõnd sẽn wa yi janvier 2014 yaa MPP ra be zĩ-bʋgo non rete MPP na yi CDP wa paalam wɛ n bool tõnd téléphone yetɩ bãmb dat n wa naaga tõnd bõndo Place de la Révolution wɛ ram bilg mam maa tɩ neb n zĩnd tõnd sʋkã yetɩ b ra sak tɩ b wa wɛ tɩ mam yetɩ no basɛ tɩ b wa wala kẽn wata paada tõnd pãng wɛ. Donc b wa n naaga tõndo n tʋm wɛ ba mengã sã n tẽre bara kẽ sãm dɩka koɛɛgã yetɩ hey, yãmb yeelame tɩ y teemame, y yeelame tɩ da wa sõnga tõndo, sõng da wa kẽ welg tõnd ye, sõng da wa kẽ maan tɩ moorã gõdge n kẽng tõnd n ka a kẽng zĩningã wɛ y tẽnam sɩda. Donc b na wa naaga tõnd la tõnd sakame tɩ b wa wɛ bala pʋgẽ wa a paasa tõnd me pãnga bon tɩ na yɩl tɩ moorã yɩ tɔ-tɔ wɛ kẽ pa sokra yiibã yaa bõe? Président rok sã n bool yãmb tɩ y wa tɩ y sõng taaba? Ka tõe n bool mam parce que ka ninsala ye goam wɛ, yẽ yaa parti rãmb goama, yaa parti rãmb goama n na n ne opposition goam wɛ. Yẽsg fãa sã n yẽsdẽ yaa ka ned n yẽsd ye tɩ wã n tɩ yaa soab fãa opposition na n gese tɩ tõnd parti wã me ges a buda yaa wotone ka maam n tõe n leokẽ ye. E d na n kẽnga taoor ne d sogsga mosã tɩ nin-kãngã soaba bee zĩ-yare bãmb gomda wa buudã goam tõnd sẽn zĩ n gomda goamã n na yɩl tɩ nin-buiidã paam n fasmã. Mam yʋʋr la monsieur Congo yʋʋr mam bee zĩ-yare tõnd da wʋmdame tɩ b yetɩ a président Roch Marc Kabore wã yãmb radio wã na n goma a pa sõm n gom moor ye, pa sõm n gom moor tɩ bala Burkina nebã fãa pa wʋm moor ye. UPC député a yembr menga a Moussa Zerbo, voilà, yẽ meng n da yit n gom kãnga. Mam dat n soka président Zéphirin Diabré n gese zĩ-kãngã yaa bõ-koɛɛla bãmb tara n na n leoka Moussa Zerbo sãn deeta président ka sag wa zĩnd n gom moor radio. Leokra ka Moussa Zerbo leokra yaa nin-buiid n gom wʋsgo sã yaa kũn tʋʋr ne bẽesa gom kõ tɩ réseaux sociaux wã n yetɩ ka segda tɩ wa gome la ned fãa ne togsgo sã yaa mam yẽ b kʋnga wa b ka gomd chantere, b ka gomd bawule goama, b ka gomd larb ye, b kũn goma yaa moore yaa tõnd Burkina Faso mo goame. Donc b goma ne donc n yaa tõnd gomda mam pa tar problème. La problème kẽ be zĩig ninga yaa tɩ kẽ yet yaa tẽngã naaba n wat n na n goma bãmb da sõm lame n yãk neba tɩ bãmb kẽ wã n gom-gom na n sɛ wã tɩ bãmb dãmbã lebga ne goamã taabã kẽ be Burkina Faso zĩ-kãens la zĩnd erreur parce que yaa tẽng naab gom or que tẽng naab gom me et puis mooname tɩ gomda na ka ta ye tɩ tẽng naab na n gome tɩ bala tẽngã kẽ wẽng zĩig ninga wã b na n zẽka b koɛɛg n gom nin-buiidã. Tõnd da sãmame tɩ bãmb na n yãka neb zĩig pʋgẽ bala tɩ bãmb kẽn gom-gomdã tɩ goamã taab kẽn be tõnd tẽngã tɩ neb wʋm ne yaool ka wʋm bãmb gom-gom ninga wã bãmb dãmbã lebga nere bon la b ka maan dẽ be yaa erreur sã yaa mam tog sinon ka tɩ yetɩ b ra gom ala mam zĩig gom noore rãmb tɩ mam kẽ wa ka beoogo n wa gom bu-sãando la m sã wa kẽer bu-sãandã neb n na n zĩnd ka n na n dɩka na n lebga nedbã taaba bala ned fãa ka wʋm bu-sãando. Sinon a Moussa Zerbo kẽn wɩdã ka yetɩ a wɩdã goama a kẽn gomda yaare bala a yeelame tɩ ra togem lame tɩ bãmb me yãk nebã taaba tɩ bãmb kẽn gom moorã wa bo-boosẽ wã tɩ bãmb dãmbã lebga zĩig pʋgẽ bala tɩ bãmb dãmbã me wʋme tɩ b yãka tɩ neb lebga ne sili-miirende tɩ ned fãa min tɩ tẽng naab ra tɩ n sõa ne tõnd ye b sã n da tõe n gom la tɩ gom la b gomdẽ lame la b ka tõe wã neb be b sɛg n bala n kell n dɩk gomdã n lebge tɩ tõnd me wʋme yaare. Sãn pa rẽ yãmb menga getame tɩ buudã goama yaa tõnd goam. Yaa tõnd goama a sõngdame. Yaa tõnd goama puisque a sõngdame sẽ adama m zĩig gomda n pa rog ne la yaa kẽn zãms n bãng. Donc ka yetɩ ka tõe tɩ Burkina Faso gomda gomd ye la yel n maan tɩ nebã taabã fãa wʋma bãmb kẽ yaa tẽng naabã bãmb da tõe n wa tõng wa ne nebã taaba baa tɩ émission na yɩ wʋk n yɩɩda tɩ bãmb sã n gom tɩ bãmb dãmbã reege n lebga ba yaa tẽng naab n gomda tẽng naab sã n gomda gomda nin-buiidã fãa yel wa zĩ-kãens bala mam geta wa erreur bind zĩnd beene. Ao Jean no saoodg d na n tɩ baasa wa nin-buiidã sogsga yaa ne wa yĩn wɩsgre wɛɛngẽ la d yaool n wa baas tõnd mensã n tar sogsg nins b kaan wã. Mam yaa Kabore no bida ya n be arrondissement 4, voilà. Mam da rat na n sokame n ge président Zefra n ge wala bãmb sãn dee wala naam wota. Bãmb na n maana wãn n ges tõnd championnat Burkina football a yɩ professionnel le. B na n leb n maana wãna tɩ tõnd football la maneg yɩ sõm n yɩ rũndã rũndã wã. Bala tõnd gɛm tõnd fot centre de formation rãmbã beeme la b ka tar subvention rãmb ye. Club rãmbã championnat ligdã ka waoog ye, Coupe du Faso ligdã leb n le ka waoog ye. Donc au finish club rãmbã n rulda yaa pɛgd pʋgẽ. Donc tõnd da rat na n sõk b n gel sãn tõ b na n maana wãna championnat yɩ sõmbo tɩ tõnd football la mam yɩ sõmbo. Yaa yũ-wɩsgre, yaa football. Ya football ya bala web top zĩigẽ. Ya menga mim tɩ yãmb sã n dek wa tẽes wo sẽn bẽn tɩ bala tõodẽ tɩ yaa sõma wã, a sɩnga tẽngre ne a yãadme sɩnga tẽngr tɩ bõe yãmb tõog n kẽ wa village rãmbã wã la kõ yɩɩd zãnga commune rãmbã wã be la sɩngda, parce que be tõobã n wat ne kam yãmb sẽn wat n bãng la ne tɩ b tõe n yɩ tõadb kõ yaa sõma tɩ yãmb foo bãmb dãmbã n dus taoor la b kẽ ne yĩngr kɔa. Donc ratame tɩ yãmb tɩ la wa ne yam tɩ d leb commune rãmbã wã n maan wa kup rãmb buudu ka maan yʋʋm fãa gilli n na n yɩl tɩ bãmb dãmbã paam n puk tɩ b yẽndba mim tɩ bãmb yeelame tɩ yaa sɩd tɩ ligdã ka be n maan ye la zikẽ justement dat kõ meng yam wɛ. Bala neb n be yẽnga yaa kõ yaa équipe bɛd yaa n tar ligd yaa n yaool n baood saar n baood kam kẽn tõ bala tõod bala sõma tɩ b la wa kẽ bãmb zĩig wã n tõ yãmb yõgda zoor ne bãmb dãmbã tɩ b wum yãmb kambã n kõb yaa n kõ yãmb yaa la kõb so tɩ b sã wa mik tɩ bii be kẽ yaa sõma b foog n kẽnnẽ bãmb sãn bãmb yãmb sã n maandẽ b sakdame la sa dãmb tɩ fondation rãmba n na n yɩl tɩ commune wo n tɩg zẽkr tã championnat wã yãmb maandame t'a fiidẽ la a kẽnda. Wala yɛla taa be kẽ yaa yãmb kõ tõe n kõ bala ned kẽn wat n na wa kẽ bal tʋʋmde n tar ne ligdi dalam tɩ a sã n wa kẽ ne ligdã yõod zĩnd wɛ bɩ bõe a ka tõe n wa ne zaalem wɛ yõodame yaa bõe yõoda yaa wa yĩk na wa paam kamb n kẽng ne zĩigẽ wã tɩ bãmb me tɩg n kẽ ne équipe wã. Yãmb menga mi tɩ yãmb sã n dɩk wa makre nasaar tẽngã b sã n tõodẽ yãmb nin tɩ ninsabl n be be wɛ. Donc b kõ sɩd tɩ tõnd kamba tɩ b sã n sõng sõma b tõe n wa kẽ tʋʋmda tɩ yɩ sõma la da yãmb sɩng ne bãmb ne zoodo tɩ o tɩ bãmb zĩig gũudi tɩ a soaba bii foog wã tɩ b sɩnga ne yãadmẽ wã tɩ bãmb dãmbã wakaane n wa ning wa sul dãmba tɩ yãmb sõng yãmb kõb so tɩ b ning sul dãmba tɩ bãmb wubr kãmbã la b kẽnnẽ tɩ bii sã wa tɩ a sõma bɩ yãmb kell n foogã n kẽngẽ sãkr a soaba sã n bas n wa biisɛ wã sãn tar n na n foogã n yaa yẽsg kẽ ka naane ye la bãmb sã wubra soabã yãmb kõta yẽ sota wa tall soabã n kẽng wɛ n yaa wa yam ka yẽd bala yam ke yam taabe wʋsgo la kẽn yaa tõnd me maanda yãmb bala gũus kɔa puisque fo sãn dɩk yama fãa n kõ yaa tɩ bãmba kɩ zĩn kelg tɩ b rɩk n tʋm ne bãmb kɔa ne sɩnda yam ba kãag kõ mengemã sã kẽn deega ka le la nin-buiidã ween naf wɛ. La nin-buiidã ka tẽdde wɛ, nin-buiidã ka tẽdde, nin-buiidã ka tẽdde. Bãmb kẽn data sɩdã yaa bãmb kẽn na n modg tɩ UPC n ta naamẽ wã bãmb na yẽ vẽenega. Président Zéphirin Diabré na yalsa ne nin-buiidã sogsga wotone tɩ sogsga yaa wʋsgo la wakata me yaa pẽdga. Pẽdga. Yɛla taab yaool n be ka n tɩ tʋmd n taaga Jean no Sawadogo n tõnd dat n sogse n paase wa sɩ fopa zakã pʋga yɛl n yib n be n tõnd wʋmne yãmb yib n pa zems ne parti taoor soab kẽ ninga ye war sãn dɩk makre président Blaise Ouédraogo n yaa le Faso autrement taoor soabã b wa n gomdame tɩ bãmb datame tɩ b maan CFOPA audit tɩ yãmb yaool n lebg n yẽbg tʋʋmdã tõnd pa wʋm audit a goam sẽn sɩng to-to tɩ président Blaise Ouédraogo meng pa le tõe n wa CFOP wã ye yẽ soaba yaa võor. Yãmb kẽn gomda yaa gom kɩ ye yɩ bɛ tãabo yãmb menga mim tɩ naamã kẽn wa n dee paalmã yaa la loi yeelame tɩ sãn dee paalm woto parti fãa tog n yiime n togse yẽ kẽn dat n kɩs n pa tog yãmb sɩda na n naaga kẽn be naam wã bɩ b na n naaga kẽn be kɩsd wã. Donc tõnd fõ wã yɩ nabã paalm wã parti rãmbã fãa waame la kẽer n maan yam yood yaa n zĩ n getẽ n kẽnd na n tɩg kẽ majorité wã yaa kẽ wã mik tɩ bɩ ka tõogame sã wã la b kõn gõdge n dat wa tõnd nengẽ tõnd me gũusẽ. Faso autrement maana woto. Maana woto sẽ kẽ sɩnga bãmb pa wa tõnd nengẽ fas-fas wɛ bãmb kẽng na tɩ b kẽ majorité wã yaa kẽ wã mik tɩ bɩ ka na n tõogame sã wã la bãmb kẽ dat n gõdgame sã wa tõnd or que tõnd me kõd meng yaa n bala tõnd yẽ pĩnda sã yaa wa chef b kʋdra yaa kẽn taa faa kẽedame yaa wa rood woko tɩ tõnd yaool n dɩk sebrmã sã yetɩ a la d gũusi bala kẽ yaa politikã tõnd wat n deega nina kaane miki a tõe n be ne tõnd la a yood ne MPP wã tɩ tõnd yãk no-kẽnemã sẽn wilgd tɩ tõnd kẽ zoe n maan sula woto tɩ tõnd n denga bala b ra kõ ned raare. La rao zĩigi t'a togs tao-tao nin-paal wo tɩ na n wa da ra tɩ tõnd zĩnd n yẽse n ges est que sakame bɩ ka sake la tõnd sã n yẽse baa tɩ nin-yen sã n zẽka zugu a nugu n yet yẽ ka sake da lame tɩ tõnd sõs nin-soaba t'a tɩg n bas yardo a sãn ka bas yard fãa tõnd ka sak t'a soaba kẽ ye. Donc ned sã n wa ne sebre tɩ b ka sak t'a kẽ wã yaa bãmb kõn dɩk yella n ning nin-buiidã sʋk sefɔpẽ wã tɩ nebã gome tɩ nina wa zẽka zugu bɩ tɩ yaa yiibu bɩ neb a tãabo bɩ neb a nu bɩ neb piiga wilg tɩ sã n yaa zag ne a bãmb kõn gesa no-kẽndrã bãmb pa sak ye bãmb dãmbã sãn ka bas yard mam pa tɩ t'a soaba kẽ. Dẽnd pa yãmb n yetɩ président b la a wʋdɔ ra wa sefɔpẽ wã. Pa tar sor n maandã wã n tar sor yɛ maandẽ yaa no-kẽnd la tõnd yãk yã n tɩ wilg yãmb sebra menga sẽn boond tɩ règlement intérieur tɩ zãad sullã bala tõnd mikame tɩ d sãn ka maandẽ MPP meng tõe n maana parti rãmba tɩ bãmb yet tɩ bãmb bee kɩɩsb wã n wa kẽ võdõdõdõ mik na n dɩka yãmb secret rãmbã n tɩg n tog MPP wã sike fo sãn be kɩɩsb wã yaa naga kõ a yi parlement fo tog n dɩka décision wã fo zĩig wula bõe. Dẽnd bãmb waa ne no-maasem. N pa mi la. B kaoosame ne wa yaool. Yela wa kaoosame sẽ donc bãmb pĩn n kẽnga majorité wã tɩ ka zems wɛ yɔrɔ na n gõrɔ na n wa. Tõnd pa paam yẽ kasete. Ina bãng fot ya n paasa yiib yaa gom tɩ auditeur yaa b yam tɩ bakãad ka la moore wame bakãad ka la moore ned sã wa kẽed yell pʋgẽ na n loke fo deng da fo deng n tags ye est ce que mam sekame na lok yellã mam tara sor n na n lok legrã sefa bak n kẽnna sebr n be n wilgdẽ yaa wa la loi yaa la loi n maane wilg sefa n wilgdẽ tɩ ned kẽn be Burkina Faso ka n tõe n wa tɩg n bool sefa pa taoor soaba na n sok n gese ligrã kõn kõt na yaa bõe tʋʋm la maana yaa président de l'Assemblée nationale. Gãnega woto. Gãnega woto. Donc kiwa yoob yoob fãa tõnd manda rapport n tʋʋl bãmba tõnd kõn tʋʋl rapport wã yɩɩ wã yaa b pẽga tõnd assemblée wã wa yãmb pa kelg na ye sã yaa mam pa pẽga yãmb pa togsd ne buiidã bãnge. Aya togsdame. Mam me zabã ne. D togsdame. B pẽga tõnd assemblée wã tɩ en tout cas tõnd rapport kõn maana ye wilgame tɩ zãaba yaa sõma. Donc sã yaa président de l'Assemblée nationale n tar sora yembre bãmb b yetã n tõe n sok maam sinon ned ka be Burkina Faso ba président du Faso ka tar sore na sok maam ne parce que ligda yaa assemblée ligdi yã menga mim tɩ ba sul kãng tɩ n boond tɩ Autorité supérieure de contrôle de l'État la a ka tar sore na tɩg kẽ assemblée wã na n vɛɛs n ges wã donc sokra avõ la bãmba sã. Dẽnd ne président b la a sʋd n kos vẽesg ninga wã b pa tũ sor ye. B kẽng n tɩg yel président de l'Assemblée nationale yaa tɩ wa sok vẽesgã la b ka na n soka puisque ki wa yoob yoob fãa maanda rapport n toond bõe tõnd kõn maan rapport a kõn ki wa yooba kõn tao yaa lundi wã la m na n sɩɩ t'a kẽng wɛ n wilg ki wa yooba kõn tʋm tʋʋm ninga wɛ bãmb kõ yeela fo sã n ka su miigdu ka yõngda soka ye. Wẽnd bãngã zãag ne sawadogo d na n goma UPC zu-loeesa bilfu la tɩ kẽ wa congrès wa soagl pʋga zu-loees sẽn be UPC wã tɩ bale yãmb député rãmb n ta bãmb piila a tãabo yaa wa b bee roogã noor n dat n yi wa b rat n kẽeme b pa mi b sẽn be zĩig ninga rũnnã rũnnã b pa zemsd ne yãmb yẽ yella yeelame tɩ wãna. D'abord ka tɩ maam pa zemd parti wã ye ka mam menga yaa parti wã bala yaa mengame tɩ b be sulk n boond tɩ groupe parlementaire b kẽn yi wã b yi sulkẽ pʋgẽ b pa yetɩ b yi parti wã wa b sãn da yɩ parti wã tõnd bãngdame tɩ pa zemsd parti wã ye la b yem tɩ bãmb yi sul groupe parlementaire wã parce que fo sãn be parti pʋga tɩ fo wa mik tɩ a no-kẽndrã ka fok n datã fo tõe n yeelame m na n yi parti wã wa yãmb bilgame da be CDP wã mam kõ wã mik tɩ a no-kẽndrã ne mam kõn togsga ka ye wã mam yi CDP wã m da yaa député m basa député n na n lobg yẽ yaa burkĩndem la wa tɩg n yetɩ m yɩɩm nam ka yi wã donc mo na feglem n be beere yã mim tɩ tõnd parti rãmbã kõn maanda parti rãmbã yaa no-kẽndrã yiibu kelg sõma koe parti ninga maandame tɩ mam tõe n bool tɩ yaa na n bao parti wilgame tɩ parti wa kõ meng yam tɩ yẽ rat n deega tẽngã n zã bala yẽ tara togsgo n tõe n dee tẽngã tɩ kẽng taoore la parti ninga bem tɩ boond tɩ sõng na parti bãmb kõn maan parti wã ka yet tɩ bɔda tẽngã n na n zã koe bãmb zĩig gɩtame tɩ ned sã paam naamã na n dɩ bãmb kolga soaba yetɩ bãmb dat n sõnga a soaba n paam kẽ sʋka. Sõng naab parti. Sõng naam parti, sõng naam parti. Sõng naam parti. La bɔ naam parti a ka ye tõnd kõn vigl UPC wã ne kõn sɩng b tʋʋmdã tõnd yeelame tɩ yaa bɔ naam parti la nina wã n kẽ beene n sãm tɩ yaa sõng naam parti tɩ bõe yẽ soaba kõn kẽ wã ka parti wã no-kẽndr la a get ye yaa yẽ menga la a geta donc yẽ kẽ tõe wa kẽ parti wã n paama soabã tɩ yẽ menga yɩ sõma wã rẽ n pak yẽ parti wa kõn na n kẽng zĩ ning wã ka paka. Bãmb dãmba tʋʋm la yãmb bilgdã. Tɩ yãmb dat n yet député piig la tãabã yaa sõng naam parti wã rãmba. Parce que yaa sõng naam yam la tugdame tɩ bãmb kẽ parti wã, b ra ka rɩk parti wã no-kẽndr n maan b no-kẽndr ye. Bãmb kẽ beene n tɩg ta assemblée wã n mik tɩ opposition yaa nongo, tɩ b mi tɩ a tɩ yaa nonga. Bãmb sã n yi n kẽ MPP n tɩ sõng MPP, b na paam bũmb beene tũ ne sabab yaa la bãmb kẽ yi groupe parlementaire wã la kẽ yi wa yaa yɩlame tɩ tõnd groupe parlementaire, tõnd député la sud la kẽ n be assemblée wã. MPP sã n wa ne tʋʋmde, tõnd kɩɩsdame wɛ, bãmb yaool n ka rat dẽ wɛ. Bala bãmb neem tɩ bãmb yɩ tɩ bãmb paam kõb mengã dallame tɩ bãmb sõgd MPP wɛ. La fo sã n miime yaa fo yit n bal yaa n tɩg kẽ MPP. Yãmb neem tɩ wa m sã na dɩk makre baa politique wã, bordel sẽn beeme yaa wotone. Nina beem t'a kẽeda parti wã tɩ a gesa parti wã no-kẽndre ne zab ninga tɩ tog n zabã na n zab ne tɩ parti wã paame. La yãmb sã n maan parti rãmbã, puisque nebã yɩ tɩ zĩig fãa watẽ, yãmb zĩim tɩ b yetɩ ned n be province bõndo n yetɩ yẽnda parti wã tɩ yaa sõma yɩ rat n kẽ. Yãmb ka tõe n maan enquête n bas n gese a soaba yaa wãn to-to, a soaba zʋg yaa wãn to-to. Bala y ka mi ye, yãmb me n baood tɩ ned fãa wa kẽ n deega, yãmb kõ sor bala tɩ bõ a sã n tõe n paam deege tɩ been dãmbã me bãng parti wã ba wa lʋ taoor n deeg wɛ, t'a soaba tõe n wa reeg wɛ, tɩ yãmb tõe n kẽng asa bõndo élection wɛ. Bon, yãmb menga ned fãa mim tɩ kẽn sõnga UPC wã yaa tõnd kõn sɩng no-kẽnd ninga, puisque tõnd sɩng 2010 ã nana tɩ 2012 tõnd paamba piila wɛ. Donc wudame tɩ nin-buiidã kõ tõnd sɩda la kẽn tɩg n yɩ zãnga yaa tõnd kõn kẽ zabrã pʋga tɩ nebã fãa mi parti wã. Donc rũndã tɩ fo sã n yet tɩ fo be province pʋga tɩ b yãka fo tɩ fo la UPC wã taoor soaba, en tout cas zũnoog tõe n yaa wʋsgo sẽn na n yɩ tɩ fo paam député yemdo neb kẽer wa rẽ yĩnga. Sãn ka rẽ pa nong parti wã a no-kẽndrã ka pakba la bãmb kõ wã n paam député n na n dɩ wã tɩ ta assemblée wã sɛ wã b yĩm parti wã bãmb kẽn pak bãmb sã m na n maana wãn n paam willa to n gade la wil sẽn na n gad tɩ sõng bãmb tɩ rɩɩb kẽ la rigdã yaa fo kõn na n tɩg naane MPP wã tũ ne sabab la yel ninga kõ maana wã. Président Diabré, d sã n ges yel-kãnga rũnã n naag ne député Élysée Kemde yellã, yãmb député rãmb sõor Assemblée nationale la yaa wãna? Yaa 60 la ye. 60 la ye? Yaa 60, yaa 60, 60. 60. Yaa 60. Dẽnd n keta yãmb pa le so bãmbe? B yeelame tɩ non, b yeelame tɩ bãmb bee parti wã, bãmb ket n bee parti wã. La yãmb saka yẽ soaba? Ay, tõnd sakame sẽ la yãmb sãn be parti wã yaa yãmb tũuda parti wã no-kẽndre la tũudame tɩ sãn ta assemblée wã yetɩ wa ne la loi yaa parti wã sã yetɩ vote da goabg yaa yãmb tog n vota goabg fo ka ta yetɩ b be parti tɩ wa tɩ b yaool n yãka fo député yemdo parti wã yoor yĩng wɛ. Wala bẽm fo yaa député UPC wɛ, fo sẽn wa n baood naamã yaa fo tũ parti wã n bao wɛ, yaa parti wã tall bisa kẽn be fo province wã n naag taab n sõng fo tɩ fo rɩ naamã wɛ. Donc yaa bãmb yʋʋr yĩng la fo kẽn be assemblée wã. Fo ka tõe n tɩg n ta be n bʋdg walla fo sã n wa mik tɩ fo na n taa be n bʋdgã, fo yitame n basɛ n yel manda wã yaa parti reg f manda m na bao to yaa tɩ tũu ne mam no-kẽnda kẽna n yɛ soaba la fo sã n ka maan dẽ yaa munafɩglem wɛ. La congrès wa yãmb na n maan ka la rasmã wã ra b watame bɩ? N pa mi la, puisque congrès wã kẽn data n wate ka ba gɩdgr wɛ, kẽn data n wate. Taoore Jean no saood woto wa sok congrès wa wɛɛng yãmb tara sokr bilf n dat n sok président Zéphirin Diabré d neem tɩ 2014 yãmb da paama mairie rãmbã wãn n zãada 2012 n tã 2014 tɩ yãmb da yib n tigs maire dãmbã meng yaa maire UPC rãmbã n sõsd neba tẽ b n na n zãb commune dãmbã to-to. So-kãngã wã yaa tõnd pa tol n wʋm kibar yãmb yaool n tar mairie rãmb bãmb 34. La ra tʋglame tɩ tʋʋmã no-kẽndr teemame bala tõnd tara sul yaa kẽn boond tɩ bureau politique national masã wã tõnd maire wo be sulla pʋga pĩnda ra ka wotone. Donc sẽn da ka woto pĩnda tõnd sã n na n sõs ne bãmba la d tõnd bool b kẽenga la masã wã maire wo kẽn be parti wã naaga sullẽ wã, or que sullã a segda t'a kiuugã tãab fãa vugri segda taaba. Tõnd sã n seg taab yaa tõnd tara gom-biisi sẽngda ne sẽn boond tɩ tẽngã gãanem zĩiga situation nationale. Yẽ sã n sɛ tõnd kẽeda parti wã ne parti wã vɩɩm n yaa pipi n pas a yiibu yaa tõnd parti wã kẽn be assemblée wã vɩɩm yaa a yiibu sã wa ta tãabo yaa tõnd commune dãmbã vɩɩm. Donc wilgame tɩ sɛk wo tõnd gomda commune dãmbã yelle. La yella yaa yãmb maire UPC yaa wa maire MPP wa welgr ka be wa tẽngã pa me tɩ n tɩ no. Yɛɛne wã. Yãmb welgra wa yãmb sã n dɩk arrondissement 6 yaa UPC, arrondissement 5 waoogdɔ yaa UPC, arrondissement 11 waoogdɔ yaa UPC, arrondissement 3 yaa UPC, zĩ-bʋg la welgra ne MPP maire dãmbã tɩ yãmb MPP pa sõma ye, yãmb tʋʋmã yɩɩda MPP mairie rãmb wã. Yãmb gesame tɩ yaa wãn to-to. Tõnd pa mi wã. La yã menga mim tɩ rabra bala tõnd me dãmbã yiime n tog yãmb bãmb tog tõnd bãmb n tar gɩdg ninga sã ya wa tʋʋmdã wɛɛngã. Wãn wãna? Budget wɛɛngã wã, parce que maire central a ka kõt budget tɩ b tʋmd wã. Maire armã be wẽnd? A ka kõt wa. B gɩdame. Yɩdame sẽ ba yĩnda rẽ naab kõn na n yi n tɩg n maan sora inauguration yaa. Est ce que yãmb menga mengame tɩ maire ka bãng tɩ yɩre? Wɛm tẽngã? Maire arrondissement sẽn ka bãng tɩ yɩre. Aye. Normalement yẽ la maire yẽnda tog n de yella n zã wɛ la a kõn yaa opposition. Yãmb pa wʋm tɩ arrondissement maire yeelame tɩ yẽ budget wã b kell n kãaga fãa n kõ. D'abord yãmb mengame tɩ tʋʋmda kõn tʋmd bõndo arrondissement wã a soɛɛ a yiibu yaa maire wa zãabo n yaa ye la fo kõn na n tʋʋm tʋʋm tɩ nebã bãng la pẽgame yaa yiibu sãn da yãk n tẽngã budget n wã tɩ maire fãa arrondissement ta maire yaa tɩ fo tõe n tʋma la bãmb kõn ka dat tɩ maire dãmbã tʋm tɩ b yet tɩ a zagl maire n tʋm tɩ nebã wa pʋg beoogã yaa la b kãa budget n kõ meng wã. Wẽnd bãnga zãanu sagdo kongrã wã sokr la d na n baas ne yãmb. Awo d na n pʋsɩ la barka tɩ d na lebg wa yãmb sɛk kãsengã zugu y kiuugã rasem 61 14 sẽn wa tɩ yãmb goma ka wilg tɩ député rãmb 13 yãmb pa gɩdgd tɩ b ra wa la tõnd sẽn dat n bãng congrès kãngã yaa bõe yel-bɛd n zĩnd pʋgẽ. Yã menga mim tɩ parti sã n maane luglsɛ a tara no-kẽndr n kẽnda. Donc tõnd no-kẽndrã pʋga sẽn boond tɩ statut wã gʋlsame tɩ yʋʋma naas naas fãa da lame tɩ parti wa de zĩndi bon n d yɛɛs n tʋm tʋʋm ninga yʋʋma naasẽ yẽ kɩ n tik sɛb ninga n tʋma n ges bãmb le vɛɛse la kɩ n yɩɩd zãnga n yãk n na n yɩ parti wã taoor dãmba sẽn boond tɩ bureau politique national. Donc yʋʋma tõnd tũmda maana soaba yɩ 2014, donc 2018 yaa yʋʋma naase. Bala fo sãn ka maandẽ taoor dãmbã tõe n dega récépissé wã wala par parti wã. Donc d sã n wa rẽ, donc d na n maana rẽ d na n gesa kẽn tʋm yʋʋma naasã kẽn loogã d na n gesa tõnd sɛba kẽn yaa model ninga. Est ce que sɛba kẽn gʋls model ninga wã a chaque année sõng tʋʋmda be? Et puis d na n maaname tɩ bureau politique paalde national paal, parce que neb n wate ne n paada na n kẽ bureau politique national wã. Bon, nina beeme me tõe tɩ ka na le wa wɛ la bãmb dãmba n pa tẽed bãmb dãmba beeme la kẽn yɩɩd zãnga yaa kẽn nin-paal kẽn kẽed parti wã n tõe n wa kẽ sul kãsengã wã na n naag n tʋma. Donc d na n maana bureau politique paal tɩ a yalmã yɩɩd kẽ n bɩ rũnnã wã. Y na n vota président paal yɛs be? Oui. La b tõeme n yãk neda tɩ n bas? Tõe n yãk neda tʋ sẽ tõe sẽ. La tõnd nan pa tar yẽ kib-kib. Mo yĩnga tɩ tɩ ned ka baood wɛ ned sã n baood n bala da tõe. La yãmb na n baoombe? M na ka mina n sã tɛr na bãng wɛ. D pʋʋsa bark wʋsgo président Zéphirin Diabré yãmb la kɩɩsdbã taoor soaba y leb n yaa UPC parti wa taoor soaba bõe-yẽga parti. D pʋʋsi la bark n yɩlme y sẽn wat goamã roog n rũndã yibeoogã ya wakata yiib tõre lɛɛrã yiib tõre la dɩk yã n sõs ne yãmba Jean no sawadgo. D pʋʋsa yãmb me barka d pʋʋsa n be machine dãmb wã Lamine Gigma rasma ne nikiyãmã ne tʋmd n taas n be Omega. Président Zéphirin Diabré, wẽna leb n kõt nindaare. Ami ya rami pour ya bark wʋsgo. Bark wʋsgo kelgdbã fãa wẽna leb n kõt nindaare tɩ émission d na n lebg n yiisa be ãtã yʋngo wakate a wakat piig sasa wẽna leb n kõt wakato. Ra yaa minit koabga la d ra sosd ne a Zéphirin Diabré ket n wɛrda yaa ket n yɩɩnda wẽna leb n kõt nindaare. Thank you.